Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan pelajari berbagai hewan menyusui. Ciri-ciri hewan menyusui: yang pertama memiliki kelenjar susu, kedua cara perkembangbiakannya biasanya dengan cara melahirkan. Beberapa contoh hewan menyusui antara lain sapi, kambing, kerbau, kuda, kucing, dan lain-lain seperti pada gambar tersebut. Demikian dulu, terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.